Dopo di chestis robis, la peraule dal Signôr si è fate sintî a Abram intune vision: No sta vê pôre, Abram, jo o soi chel che ti pare, e la tô pae e sarà une vore grande. I rispuindè Abram: Signôr gno, Diu, ce mi darâstu? Jo mi invoi cence fruts, e l'erêt de mê cjase al è un di Damasc, Eliezer. Al zontà Abram: No viodistu che no tu mi âs dât nancje l'onôr di vê une diergnazie, e che dute la mê robe i larà al gno famei? Alore Diu i fasè sintî chestis peraulis: No i larà a lui la tô ereditât, ma chel che al saltarà fûr des tôs visseris al sarà il to erêt. Lu menà fûr e i disè: Cjale sù tal cîl e conte lis stelis, se tu rivis a contâlis. E i disè: Cussì e sarà la tô diergnazie. Abram i à crodût al Signôr, e chest i è stât metût in cont de justizie. Disal: Jo o soi il Signôr, che ti à tirât fûr di Ur dai Caldeons, par fâti deventâ paron e spotic di cheste tiere. Al rispuindè Abram: Signôr gno, Diu, cemût fasio a savê che dut al sarà gno? Disal: Va a cjolimi une mange di 3 ans, une cjavre di 3 ans, un roc di 3 ans, une tortorele e un colombin. I puartà dongje ducj chescj nemâi, ju taià pal mieç e al metè un toc in face di chel altri, ma nol smieçà i ucei. I ucelats a plombarin su la diergnazie, ma Abram ju sovà vie. Cuant che il soreli al leve a mont, a Abram i vignè une grande flaperie e un gran scûr lu gafà. Il Signôr i disè a Abram: Tu savarâs ben che la tô diergnazie e sarà foreste intune tiere foreste. A saran sotans, ju tibiaran par 400 ans a dilunc, ma jo o fasarai sentence cuintri di chel popul che lôr i varan fat di fameis e a saran di li cuntune grande robe. Par chel che ti riguarde, tu ti 'nt larâs in pâs cui tiei vons, tu larâs sot tiere dopo di une biele vecjaie. A tornaran culì cu la cuarte gjenerazion, parcè che, fin chê volte, la tristerie dai Amoreos no sarà rivade al colm. Lât a mont il soreli e vignît scûr, ve che une fornàs impiade e un lampion di fûc a passarin framieç di chei tocs smieçâts. In chel dì il Signôr al fasè cun Abram chest pat: Jo o doi a la tô diergnazie cheste tiere, dal flum dal Egjit fin al gran flum, il flum Eufrat, i Chenits, i Chenisits, i Cadmonits, i Itits, i Perisits, i Refeim, i Amoreos, i Cananeos, i Gjergjeseos, i Eveos e i Jebuseos. La femine di Abram, Sarai, no i veve dât fruts, ma però e veve une sierve egjiziane che e veve non Agar. E Sarai i disè a Abram: Scoltimi, ti prei, il Signôr no mi à dade la gracie di vê fruts. Parcè no vâtu cu la mê sierve? Salacor, mediant di jê, o podarai encje jo vê fruts. E Abram al fasè ce che i veve dit la femine. Cussì, 10 ans dopo che Abram al jere lât e stât te tiere di Canaan, Sarai, la sô femine, e cjolè Agar l'egjiziane, che e jere la sô sierve, e je dè par femine al so om, Abram. Lui al lè cun Agar, che e cjapà sù. Cuant che si viodè in stâts, e butà di bande la sô parone. Alore Sarai i disè a Abram: Tu sês colpe tu, se jê e à pierdût il rispiet cun me. Jo ti ai metude la mê sierve tai tiei braçs, e di cuant che e à cjapât sù, nencje une mecjale. Il Signôr al è testimoni e che al fasi lui. Abram i disè a Sarai: Po ben, la sierve e je tô, fâ ce che ti pâr a ti. Sarai in disè tantis che chê altre e scjampà di cjase. L'agnul dal Signôr l'è cjatât tal desert, dongje di une risultive, la risultive che e je sul viaç di Sur. E i disè: Agar, sierve di Sarai, dontri vêstu e dulà vâstu? I rispuindè: O scjampi da mê parone, di Sarai. L'agnul dal Signôr i disè: Torne te tô parone e no sta mancjâi di rispiet. L'agnul dal Signôr al zontà: O fasarai cressi la tô gjerniasse, che no si ravarà nencje a contâle. Disal encje l'agnul dal Signôr: Tu tu spietis e tu tu parturirâs un frut, e tu i metarâs non Ismael, parcè che il Signôr ti à judade in tô estreme. Al sarà come un mus salvadi, il so braç cuintri di ducj, il braç di ducj cuintri di lui, al plantarà la sô tende in face di ducj i siei fradis. Al Signôr, che i veve fevelât, Agar i dè chest non: Tu sês El-Roi, parcè che, disè, aio podût viodi ancjemò dopo di chel che mi viôt? Par chel e àn clamât chel poç il poç di Lacai-Roi, e al è fra Cades e Bered. Agar i parturì a Abram un frut, e Abram i metè, al fi che i veve dât Agar, il non di Ismael. Abram al veve 86 agns, cuant che Agar lu fasè diventâ pari di Ismael.